Hulda, góður sigur inn í kvöld. Já, bara mjög flottur liðsigur og ég bara virkilega ánægð með stigin í kvöld. Það var svona var svolítið tvísýnt, kannski óþarfa tvísýnt í lokin. Fastilegur. Fastilegur. Herri, já, þetta var tæpur leikur en ég bara virkilega glöfin að maður klára hann og bara lóksum leik. Tvöfaldur sigur hjá þér í dag. Já, það má segja það. Íþrótta kona Grindavíkur, til hamingju. Takk hérlega fyrir. Anna ári í röð, komum þetta óvært. Já, ég bara virkilega stolt og þakklátt fyrir bara hennan heiður. Þannig já, takk. En ertu ekki bara búin að vinna fyrir þessu? Já, ég veit ekki. Ég held að. Já. Til hamingju. Takk hérlega fyrir.